Padre Cristóbal Fonos husu apostoladu orasaun sira reza ba ema ne'ebé presiza tulun. Prezidente Internasionál de Rede Mundial de Oração do Papa, Padre Cristóbal Fonos, durante prezide misa iha Igreja Parókia Becora, ne'ebé partisipa husi apostoladu orasaun sira, iha nia omilia husu apostoladu orasaun sira promove orasaun apostólika, hodi fahe ezemplu moris nian ba ema seluk liuhusi orasaun. Promover uma oração apostólica. Reza ba sira ne'ebé ke presiza ita-nia tulun, ita koñese sira. Ida-ne'e ba sira ne'ebé ke moras, ne'e presizamente ita presiza, sira presiza ita-nia apoiu atu tulun sira. Tanba ne'e maka iha ita-nia, iha kada fulan-fulan, Amu Papa sempre hasai intensoens orasaun sira ne'ebé ke Amu Papa propoin. Por ezemplu, hanesan iha fulan Janeiru, ita reza ba direitu ba edukasaun nian. Bas iha rai sira. Depois tuir fali, ita reza mós hanesan ba edukasaun ba labarik sira. Ita reza mós ba imigrante sira ka refujiadu sira. Ne'e iha kada fulan Janeiru ne'ebé ke Amu Papa propoin intensoens sira iha fulan Janeiru. No mós iha fulan Fevereiru, por ezemplu, ita bele reza, ita hasai ita-nia orasaun sira, ita reza ba joven sira. Sira ne'ebé ke, joven sira ne'ebé ke la hakmatek, dala ruma sira hasoru problema, ita reza ba sira. No mós iha fulan Fevereiru ita reza mós ba na'in-lulik sira, relijiozu no relijioza sira. Sira ne'ebé ke nunka rona Maromak nia liafuan. Ita bolu sira, ita bele reza ba sira, ita mós bá vizita sira. No mós ita reza mós ba família sira. Família sira ne'ebé ke hasoru krize. Família sira ne'ebé ke lakon ona domin ba sira, lakon iha domin sira iha uma laran, ita mós reza ba sira. Nune'e, atu ita bele hatudu nafatin, kontinua nafatin projetu internasionál sira ne'ebé ke Amu Papa sempre ko'alia, liuliu iha meiu sira ne'ebé ke sira tau, por ezemplu, iha vídeo do Papa, iha vídeo do Papa, ne'ebé ke fulan-fulan sempre hatudu iha ne'ebá, oinsá maka reza hamutuk, oinsá maka ita bele vizita ita-nia maluk sira, família sira ne'ebé ke presiza ita-nia tulun. Habituar-se a seguir em frente. Para isso existem. Padre Cristóbal Fonos nia vizita mai Timor-Leste atu hasoru malu ho apostoladu orasaun no sarani sira, hodi ko'alia kona-ba misaun apostoladu orasaun nian, hodi enkoraja sira atu hametin liután fiar ba Maromak. Tuir ajenda Padre Cristóbal Fonos ne'e, sei selebra misa hamutuk ho apostoladu orasaun sira husi Dioseze Baucau no Maliana. Benvinda Ximenes, Adriano Verdial, GMN.